sanja kaham jotono telam sogonorokno hainahe ani YouTube channel lo কয়েকদিন rok muyang video rok ba upload khaijak yangui tongmani phiya batini hingke duty ni simino blog start khaika hingkai norok video ni paithak jora skip khayawui kwrwngui tongdi ani video no katal nai tongo hingke please subscribe like share comment khaina tapokdi je ano chajagui support khai ani video no nai tongnai rok no bo ani khapang khulogui rok no ang pai flai hambai ro ini hingkani first night jengjao kha je samung tongmarok to motamuti pai baikha medicine rijaknai rok bo baikha tabuk shudu badbaki rijaknai hingkai injectable oxymin tong shuo jera rok bo khujagui tongbai ma ba chari regrana hine charoi tongmani Jeswk Phano Jorao Machaya Phano Jorao Mathuya Phano sak tektor kostoman Phano kwbangma borokno kaham khlai mankhe tei kwbangma borokni mwkhango monimung tubui mankhe khawa belai kheno khak chango tongthokma mano tei a tektor kostoman marok bo pogui thango kwbangma borokno seba jotno khaina bo kisani kogya kwkha kwtui bebakno monogui tongna nango jung kok sama bahaino khuk kwchang tei khuk kwtui baikhe se borok bai kok sana nangnai baksa borok saimai nyangui phano nono bar kok sungui mano hai phano jung joli thaikrui abono kok kwchang baikhe no borokno sawui bujogui rekhe borokni bwkha bo asukino srangnai tongthoknai hai diba ok khujagui kabui tongkha borokno phat feeding ri baigrana tabu borokno feeding ri baikha angkise te badbaki medicine tongmarok phat rui painani feeding rok rubai kha ko baikha tabuk hingke te badbaki injectable tongmarok rui paigrana time bongui tongkha horni marok cha baikha ko baikha ba chung tabuk haino srapcha achuklai tonglaio o cheraini hingke kisa weight basing kha 5 kg haini bagai chung bono srapcha por kheno feeding maro dakti no khujak bola kabui se tongkhai ko sister tabuk khe bono feeding rei tongo Omokhe Amswk cup kwrak thuya cup mangtung tabuk sikisa thu bonira alkhai phung kaham jotono nagi babus golongui tong cute dungui tongo bo khujak angke simi kabo chari rekha angke haino hai boniral ke thu tabuk hingke ang room o sok paikha hingke yak rok sui makhang rok sui tei nangkha tabuk cake kisa sanai chawui nai phat maimui songnai maimui songui tirok tukugui mairok chawui srapcha thunai tini haino hai tewaisa night shift tongo haini bagui phui ba chakhang kaisa te thana nangnai hingke ba duty faikano ang phat utiu ma thangka utini tabuk sang water sok phaio hingke yango bana hadio mo khujangma marok suka kabui tongkha kolomjak mani amswk kolomjak bo cha rugui nai nilar khaire gana khusukang phung kaham jotono ke uti tongo hani uti mathang pika iko mon bagan mathango mo tabuk na choya tabuk phungo due to paya ko bai ang tabuk hingke para thangi tongo tini to off khana bo off 2 days night shift paikha tabuk 2 days off hingke ba ang jepro off ngo apurke ang para mo thango ani ma bo phai tongo bo hingke Bisramganj bazar jora phainai
sok paika bisram gonjawo hingke o dukano hingke joto no manthogo cake roga korok bai song rok bo kisa hapnai bwla haini bagui manui rok paitlangai hinui hapka tui bo kang suka hani tui nungkha kaisa hingke ice cream kaisa chai tongmani iko tabuk hingke bai song ro sok paika bok nogo thangui tongo ta bai bo phaidi hapaidi hima balok suka haifano jora maini bagui wasipno hapjakya hingke tini hingke phaika ba habui thang subano hinui phaika ta hingke bai phaika hingke no popcorn chadi hinui yogui rekha aboni chana nai tong. Popcorn chabai hangke no bai mai khuri jakha mai chadi hinui ang night duty khai haibmani mai muiche no haipe khabla nogo phai chapaina hanai hingke mai da chakhani sungke chai khoni sakai bo mai khuri rekha bini gudogo thok suka ekdom khamga sikam alu muya moso bilati goraujak hingke tei khakolongmui borok mungsa dal mungsa tongo thok suka bono chakha thaske nangbo hingke yang hingke bai chwngno kangrok no hana bagui khagui tongo bo jaga numi khe kwbangma kayo kangrong rok phantok rok haino. Asa khakka kalai tabuk hingke chwng nogo thangui tongkha hingke tini ni vlog asuk nung sinai jotono no hambai next vlog o haino hai malai phinai narok bai.